Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya namanya Ferry Kurniawan, dan kebetulan saya hari ini memang kurang sehat badan, sudah 2 minggu yang lewat saya kehujanan, lalu batuk-batuk, ya pilek dulu terus batuk-batuk. Selanjutnya saat kemarin ketemu dengan teman ngajar saya di tempat kerja bernama Sudarma M. Nah, menawarkan untuk diobatin dengan fisioterapi. Alhamdulillah Pak, setelah diobatin dengan beliau dengan caranya yang disentuh-sentuh beberapa titik dari badan saya, ya lega gitu. Tinggal suaranya doang, saya tinggal yang seraknya ini. Tapi batuk-batuknya sudah berkurang. Lalu ya napas pun juga sudah agak lega. Ya suara memang masih ada serak. Nah mungkin itu mah bawaan dari suara saya. Nah jadi ya alhamdulillah itu dari beberapa menit yang kemarin diobatin oleh Pak Sudarma, ya hasilnya subhanallah. Memang ya penyakit dari ya dikatakan karena kita yang tidak bisa membawa diri, lalu dengan perantara Pak Sudarma, izin Allah saya sembuh. Nah itu dari saya. Alhamdulillah, Pak Sudarma sekali lagi saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.